Паддзахады сӕйрагдӕр ахсджиагдӕртӕй иу у адӕймаджы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнын. Ӕнӕниз наци у национ хъӕздыгдзинад ӕмӕ национ ӕдасдзинады бындур. Зианхӕссӕг ахуыртӕм ӕмхиц кӕй сты, уыдон нацийӕн ӕмӕ генофондӕн хӕссынц стыр тас. Уӕлдай хъусцӕрдарӕм ахӕм ӕнӕбадымгӕ тамакойы ӕмӕ тамакойы ӕмхӕццӕ продукттӕм ӕнӕниздзинадӕн цы зиан хӕссынц, уыдонмӕ. Республикӕ Хуссар Ирыстоны дыууӕндыккӕгӕм мартъийы 2016 азы закъонмӕ гӕсгӕ тобӕ ӕвӕрд ӕрцыд тамако, снюс, насвай, стӕй тамакойы хӕццӕ продуктты, тамакойы хӕццӕ ӕрбаласыны, ӕлхӕныны, ӕвӕрыны, уӕй кӕныны ӕмӕ пайда кӕныны тыххӕй. Снюс у ахӕм ӕнӕбадымгӕ тамакойы продукцийы хуыз, кӕцы аразы никотинтыл бастдзинады, фылдӕр кӕны онкологион низтӕ, райрӕзты тас. Насвай у ахӕм ӕнӕбадымгӕ тамакойы продукцийы хуыз, кӕцы дӕлбариуӕг кӕны. Насвайӕ пайда кӕнын расайы уӕззау фӕстиуджытӕ. Республикӕйы бӕстыхаймӕ тамакойы, снюс, насвай, стӕй тамакойы хӕццӕты тыххӕй Закъонмӕ гӕсгӕ рагзагъд цӕуы административон ӕфхӕрд ивары хуызы 2000 сомы бӕрц ӕмӕ административон бархалӕны дзаумӕтты конфискаци скӕныны кӕнӕ административон ӕрцахсты ӕмгъуыдмӕ дыууӕ мӕйы онг. Административон ӕфхӕрд 30 000 бӕрц ивары хуызы ӕмӕ административон барадхалӕны дзаумӕтты конфискациимӕ кӕнӕ административон ӕрцахст тас у ахӕм удгоймӕгтӕн, кӕцытӕ амалиуӕгадон архайд ӕххӕст кӕнынц ӕнӕ юридикон удгоймаджы ахуырадӕй. Юридикон удгоймӕгтӕн та тӕссаг у ӕппӕты стырдӕр ивар 500 000-ӕй 100 000 сомы онг административон бархалӕны дзаумӕтты конфискациимӕ кӕнӕ архайд дыууӕ мӕйы онг бауромын. Административон бардзинад ивӕры хуызы дӕр нысангонд у тамако, снюс, насвай, стӕй тамакойы хӕццӕты самал кӕныны, дарыны, уӕй кӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны тыххӕй. Снюс, насвай, стӕй тамакойы хӕццӕтӕ самал кӕныны, ӕвӕрыны, уӕй кӕныны ӕмӕ сӕ пайда кӕныны хъуыддаджы аххосджынтӕ иваргонд ӕрцӕудзысты 20 000 сомӕй 30 000 сомы онг административон ӕгъдаухалӕны ӕмӕ дзаумӕтты конфискаци скӕныны кӕнӕ административон ӕрцахсты ӕмгъуыдмӕ дыууӕ мӕйы онг. Адӕймӕгтӕн амалиуӕгадон архайды хӕст кӕцы кӕнынц ӕнӕ юридикон удгоймаджы ахуырадӕй, уыдонӕн ивар уыдзӕни 30 000-ӕй 50 000 сомы онг ӕмӕ административон бархалӕны дзаумӕтты сконфискаци кӕныны кӕнӕ административон ӕрцахсты ӕмгъуыдмӕ дыууӕ мӕйы онг. Уымӕй уӕлдай, рагзагъд цӕуы административон ивар юридикон удгоймӕгтӕн 100 000 сомӕй 150 000 сомы онг ӕмӕ административон бархалӕны дзаумӕтты сконфискаци кӕнын кӕнӕ архайд дыууӕ мӕйы онг бауромыны тыххӕй. Ӕнӕбадымгӕ тамакойӕ ӕмӕ тамакойы мхӕццӕ продукттӕй пайда кӕнын расайынц никотины дӕлбарад, уӕлдай та ӕнахъомты ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн.